Tenggorokan terasa sangat gatal, kering dan sakit. Minum beberapa gelas air rasanya masih tidak cukup untuk menghilangkan rasa tidak nyaman yang timbul dari batuk. Batuk merupakan refleks alami yang dilakukan tubuh untuk menghilangkan iritasi dari saluran udara bagian atas, tenggorokan, dan bawah paru-paru. Batuk membantu tubuh untuk menyembuhkan dan melindungi dirinya sendiri. Berikut rekomendasi obat alami yang dapat menyembuhkan batuk Anda. Daun jintan. Ambil 10 lembar daun jintan, 7 buah kapulaga, 5 lembar daun sirih, dan 1 kayu manis. Lalu rebus sampai mendidih, dalam 5 gelas air yang dicampur gula batu, hingga air tersisa setengahnya. Diamkan hingga terasa hangat, dan saring air rebusannya. Minum sebanyak setengah cangkir 3 kali sehari hingga batuk sembuh. Belimbing sayur. Haluskan atau parut belimbing sayur, bubuhi garam, saring. Minum setiap selesai makan, untuk menyembuhkan batuk berdahak. Cara lain, haluskan belimbing sayur, rebus atau seduh dengan air mendidih, saring. Untuk anak-anak, bubuhi madu. Kunyit. Siapkan beberapa siung kunyit atau kunyit bubuk. Campurkan dengan 4 gelas air. Rebus hingga mendidih. Minum air rebusannya hingga batuk mereda. Yogurt. Untuk meredakan batuk, Anda dapat mengonsumsi yogurt secara langsung atau yogurt murni. Anda juga bisa mencampur yogurt dengan buah-buahan seperti beri agar lebih nikmat. Jeruk nipis. Campurkan perasan jeruk nipis dan kecap. Minum 2-3 kali sehari hingga batuk mereda. Jahe. Didihkan irisan jahe secukupnya dalam 3 gelas air selama 15 menit. Angkat dan saring, kemudian tambahkan 1 sendok madu. Minum selagi hangat. Kencur. Parut kencur yang telah dikupas dan dibersihkan. Lalu peras sari airnya. Tambahkan garam dan air, aduk rata. Sebaiknya minum sebelum tidur secara rutin hingga batuk mereda. Asam jawa. Cuci daging asam jawa sampai bersih. Lalu seduh dengan segelas air panas dan tambahkan gula jawa. Minum 1 kali sehari secara rutin sampai batuk sembuh. Cuka apel. Larutkan 1-2 sendok makan cuka apel ke dalam 1 gelas air hangat. Kumur-kumur dan minum langsung larutan tersebut. Ulangi selama 1-2 kali dalam 1 jam. Nanas. Untuk mengobati batuk, Anda dapat mengonsumsi 60 gram potong nanas dalam sehari. Selain itu, nanas dapat dijadikan jus dan diminum sebanyak 3 kali sehari. Kacang almond. Rendam beberapa butir kacang almond di dalam air semalaman. Lalu, haluskan dengan memblender atau tumbuk sampai lembut seperti pasta. Campurkan dengan 1 sendok mentega. Konsumsi obat ini sebanyak 2-3 kali sehari hingga batuk hilang. Jus wortel. Siapkan 4 buah wortel dan bersihkan. Lalu tambahkan air secukupnya dan blender. Konsumsi jus wortel ini hingga batuk Anda sembuh. Bawang merah dan bawang putih. Untuk mengobati batuk, Anda bisa mengonsumsi 1-2 siung bawang secara langsung dalam kondisi mentah. Atau, Anda juga bisa memeras beberapa butir bawang dan meminum sarinya. Garam. Masukkan garam ke dalam gelas berisi air hangat. Lalu, aduk hingga larut dan merata. Gunakan untuk berkumur hingga menjangkau tenggorokan. Buang kembali dan jangan ditelan. Aplikasikan beberapa kali hingga batuk reda. Jika Anda merasa video ini bermanfaat, silakan klik tombol subscribe dan like video ini. Anda akan menemukan beragam info bermanfaat untuk kesehatan Anda, yang akan diupdate setiap hari di channel ini.